Mi nombre es José Elías Martínez. Vamos a instalar algunos complementos para MySQL, PHP y Apache. Vamos a entrar en lo que es la carpeta de aplicaciones, herramientas del sistema, administración y seleccionar el gestor de paquetes Synaptic. Aquí tecleamos la contraseña de root. Aquí nos damos cuenta que estamos accesando como superusuario. Buscamos Apache. Para instalar este complemento, seleccionamos Apache 2, marcar para instalar. Le damos marcar y aplicar. Quiere aplicar los cambios siguientes, le damos aplicar. Y se estarán descargando los paquetes e instalando. Aquí nos muestra una ventana donde dice cambios aplicados, quiere decir que ya se han aplicado los cambios correctamente, como podemos ver ahí. Cerramos. Esperamos un poco para volver a abrir el buscador. Buscamos MySQL. Para seleccionar lo que es MySQL cliente y MySQL server. Marcar para instalar, marcar. Aquí nos damos cuenta de lo que será instalado. Aquí se guarda MySQL client 5.5 y buscamos MySQL server. Aquí está. Marcar para instalar. Así, marcar. Y aplicamos esos paquetes para que se instale, se descarguen y se instalen. Bien, ahora ya instalado, vamos a hacer la configuración de MySQL Server. Vamos a agregar una nueva contraseña para el usuario de root. Que en mi caso es José Lee. Está instalando los complementos de MySQL, de MySQL Server, de MySQL cliente. Bien, los cambios están aplicados, se guardó. Regresamos a instalar el tercer y último complemento que era PHP. Para encontrarlo, vamos a encontrar como PHP 5.
aplicamos los cambios. Cerramos y me faltaba un complemento que es PHP Miami. Buscamos PHP Miami. Buscamos, marcamos para instalar, marcar y aplicamos. En la configuración de PHP MyAdmin seleccionaremos Apache 2. Daremos clic en adelante y esperamos que se instalen los complementos. Aquí en la configuración dejamos seleccionada la pestaña que nos dice desea configurar la base de datos para PHP MyAdmin con dbconfig common. Damos adelante, seleccionamos nuestra contraseña de usuario, adelante, adelante y confirmamos nuestra contraseña. Vamos a cerrar. Esos son los paquetes que hay que instalar para MySQL. Para observar si está bien instalado, nos vamos a internet, navegador web. En la barra de URL seleccionaremos localhost y damos enter. Aquí nos damos cuenta que está trabajando correctamente como queremos. Agregamos diagonal PHP MyAdmin para observar la conectividad con este complemento. Nos damos que el lenguaje podemos cambiarlo al español. El login será root y nuestra contraseña. Continuamos y nos va a dar el acceso al gestor de base de datos y nos damos cuenta que está funcionando correctamente. Aquí generaremos las bases de datos SQL, el estado actual y algunas más variables que podemos usar. Aquí tenemos las cuatro bases de datos que se crearon: de información, de performance, PHP MyAdmin y la de MySQL, que es para poder utilizarlo. Y eso es todo.